guys, back to my channel. Hari ini aku mau bikin squishy collection. Nah, ini part berapa ya? 2 atau 3 ya, nggak tahu aku ya. Langsung aja, let's get started. Pertama, squishyku yang squishy collection adalah ini kreatif ya, nggak tahu apa ya. Kalian kalau mau video ini jangan komen di bawah ya kalau kalian tahu. Yang kedua, aku punya mini kreatif ini yang cat. Terus aku punya I Bloom Banana yang ini ya, ini soft and slow rising. Ini aku beli di mall. And yang keempat adalah aku punya telur XX. Ini apa, nggak tahu apa yang namanya. Nggak tahu aku namanya. Terus aku punya ini ya, kayak Hello Kitty itu. Itu kayak Ayu Bloom. Slow rising. Terus aku punya Lay ice cream. Itu bukan Layla kali, dia nggak tahu namanya. Itu mini ice cream kah? Mini ice cream, tapi ini aslinya Lay ya. Tapi aku namain aslinya, ini namanya adalah mini ice cream yang I Bloom, yang mini. Terus aku punya pandaban, tahu jumbo pandaban slow rising. Terus aku punya pia atau gak tahu namanya apa ya. Ini kayak nggak tahu, tapi ini bagus banget dari tulisan Cina ya guys. Aku nggak bakal keluar aja ini. Oh my god, jilakban guys. Ini dilakban sama kakak aku karena ini punya kakak aku ya, pinjam. Terus yang terakhir sendiri, squishy terakhir sendiri adalah jumbo apa itu, donat Hello Kitty ya. Ini yang baunya kayak tajam. Ini udah di vape banget and soft when this ya. Ini slow rising. Oh ya, aku tinggalan ada lagi masih squishy-nya. Terus aku tuh punya meme jagung. Ini aku beli di Dunia Mainan. Katanya ini harganya 25.000, segini harganya 25.000 guys. Iya guys, ini segini. Terus aku punya burger yang jumbo, isi burger jumbo, dan ini sudah banyak defectnya. Kalian mau tahu nih? Ini squishy pertama aku yang baru aku beli sama kakak aku. And yang terakhir sendiri adalah long banana. Ini punya kakakku pinjam buat ini, bisa ditarik aku tapi nggak bisa narik guys. Oh my god, ini bisa banget. Jadi guys, coba kan namanya long banana kali. Ayo belum banana. Iya, ini nggak bisa ditarik gitu ya. Ini punya, bisa coba kamu tarik sana. Nanti aku takut motor nanti. Guys, ini berat banget. Aku nggak bisa ya guys, itu punya kakakku. Itu bagus banget, kakakku yang milih bukan aku. Kakakku ini katanya harganya mahal banget, 59.000 guys. Ini harganya kalau kalian mau tahu beli aja di tokopedia.com, ada kan? Waktu itu kita beli bareng. Ini udah. Ini punya adik aku, dia salah beli. Dia belinya di BL dan aku belinya di Tokopedia. Jadi di BL
itu dia mau beli yang ini tapi dia malah salah, dia malah beli yang ini. So hati-hati kalau mau beli, jangan sampai ketukar. Ya guys, aku sudah nyesal. Aku harus sabar beli squishy seperti long banana punya kakakku. Jadi aku harus sabar ya, sabar, itu baru sabar. Kok aku mau yang ini. Kalau yang suka ini komen ya. Kalian boleh beli di aku, di kakakku, atau di aku. Ini ada ininya, dan ini slow rising banget. Tapi aku sih mau buka ya, tapi jangan dah. Nanti aja nggak perlu kali. Udah aku buka. Ini caranya gini kan. Ini dari kakak aku, nggak tahu ini dari siapa. And ini bagus banget, dan ini aku barusan beli tadi, tapi sudah dipikir sama kakakku. Nih, ini aslinya ada apa tuh tagnya, tapi tagnya aku sobek aja. Beneran ada tagnya ya. Karena ini di mall mini, gak tahu sih Lele, Bloom atau mini, ada bingung aku guys. Kalau kalian tahu, komen di bawah. Kalau kalian suka punya kakakku ini yang long banana atau Bloom banana, kalian komen di bawah aja. Dan kalian kalau mau ini, komen di bawah aja. And so tapi sebelum itu, kalau kalian suka ini, aku sih suka ini. Kalian suka ini, komen ya. Dan kalau kalian suka pandaban punya kakakku ini, bisa komen ya, komen di bawah. Ini bagus-bagus banget squishy-nya kakakku. Sama aku sih nggak agak-agak gitu ya. Karena aku milih tuh kadang ada yang salah, yang enggak. Dan aku aslinya milih ini, tapi nggak boleh dicoba. Nih, nggak slow kan? Sepertinya tuh aku lihat video di YouTube itu ada yang slow yang ini. Tiba-tiba aku beli nggak slow, jadi aku harus sabar untuk membeli squishy. Jadi nggak boleh terlalu kasar untuk membeli. Jadi guys, ya itulah akibatnya aku sudah tamat kayak gitu ya. Dan aku masukin lagi ke sini karena ya nggak apa-apa lah. Ini ya. Oke, kalian kalau suka ya. Ini kayak ada misi-misisnya. Maaf kalau ini tuh aslinya rasa coklat, tapi aku nggak sama. Oke guys, segitu aja squishy aku yang punya banyak banget. And so